¿Qué tal amigos? Un gustote nuevamente ahora continuando con mis adquisiciones, perdón, de teclados. Se ve un poquito oscuro. De teclados. Ahora vamos a hablar de este teclado mecánico que es de la marca Enjoytech. Así es, un juego de palabras. Realmente, como dice la N y luego Joy, pues es Enjoy de disfrutar la tecnología. Este es un teclado que encontré en Mercado Libre en un precio de 365. Algunos me dirán, pues es barato, no es barato. Realmente yo creo que para tener switches de una marca medianamente reconocida, por lo menos, ¿no? Que puedes decir, bueno, al menos es un switch reconocido, ¿no? Es de la marca Autemu. Pues está bien, es switch rojo. Desconozco realmente si puedas quitar el switch. Obviamente quitarla, viene con su patita para que tú le puedas quitar la tecla. Por ejemplo, le haces así. Está muy pesado. Hice fuerza y de hecho se dieron cuenta que casi no se levantó. Es un teclado muy pesado, o sea, para retransportarlo así que tú digas, ah, pues está chiquito, porque está chiquito, o sea, no tiene la barra numérica. Pero que tú dijeras, me lo voy a llevar a mi escuela o me lo voy a llevar a algo así, olvídate, es un teclado que pesa casi 3 kilos. Entonces, voy a ver si puedo apagar la luz. Tiene muchísimos modos de... Sí, sí se puede. Tiene muchos modos de luz, estilos de luz, que ahí se llega a distinguir abajo. Está invertido, pero ahí dice Autemu. Es un switch rojo. Es lineal, nada de ruido. El único ruido que hace es el de la tecla chocando con... o sea, con el plástico. Porque, por ejemplo, no se oye nada. El único que se oye es cuando le haces así y pues dejas que brincotee en el mismo plástico. Ese es el ruido que haces. No es clicky, no es nada. Para los que tengan dudas, porque yo tampoco, apenas realmente yo no sé, yo ni soy gamer realmente, estoy nada más probando los teclados y me parecieron pues una muy buena oferta. Ahora, ¿cómo se siente el tacto? No, nada que ver con un teclado de membrana, esto ya es otra onda, realmente yo... Sí, ya no volvería a los teclados de membrana. La verdad es que no. En primera porque los teclados de membrana se echan a perder. Si no, obviamente, si no son grado oficinista, porque esos están hechos completamente diferente a lo que un teclado barato puede hacer, un teclado de membrana barato puede hacer. No te van a durar mucho un teclado de membrana económico. Lo digo por experiencia, llevan como 3 teclados que cambio en año y medio prácticamente. Entonces no se me hace coherente estar gastando 180, 190 por un teclado de membrana cuando puedes gastar nada más 360. Y esperemos, ¿no? Porque este teclado es nuevo, entonces esperemos que dure muchos años. O sea, es decir, que dure muchos años no es así como de, ah, pues tú te puedes comprar. Ajá, exactamente, o sea, obviamente lo que dure, lo que sea que dure, pero me voy a comprar otros, ¿no? Para ir probando. Yo lo digo porque, por ejemplo, si lo quiero vender, por lo menos que todavía sirva. A eso me refiero. En fin, ya vamos a lo curioso y a lo bonito de esto que es lo gamer, lo locochón, que son las luces. Tiene brillo, ahí está el máximo, ahí está medio, bajo, muy bajo y ya se apaga. Aquí es el muy, muy bajo. Esto es como mágico, le puedes cambiar el tono de la luz. Ahí es arcoiris, realmente es arcoiris. Rojito, como naranja. Pero como que me pasé de luz. Ahí se ve claramente. Ahí es como naranja vivo. Ahí es amarillo. Ahí es verde. Azulito. Azul fuerte. Morado. Y otra vez pasamos al blanco. Tiene muchas combinaciones. Puedes cambiar la velocidad. Por ejemplo, ahí está, creo, en muy rápido. Vamos a bajarle. Aquí se le baja. Ah, ya ven como palpita, es el máximo. Palpita muy despacito. Cuando ya llegas al máximo de las combinaciones, o sea, es decir, de rapidez, ahí parpadean las luces. Ahí te está parpadeando. Cuando llegas al máximo de brillo, también ahí te parpadea. Cuando llegas... Bueno, aquí ya con los tonos, pues realmente no parpadea porque estás cambiando el color. No puede, no, o sea, no hay un límite porque nada más cambias de color. Aquí esta tecla no se ve muy bien la serigrafía. De hecho, yo no la entiendo, es como un relojito, pero quiere decir que se invierte
el giro, o sea, es decir, aquí se invierte, que por ejemplo aquí no sé si se haya visto, pero empezaba a brillar desde acá y ahora empieza a brillar desde acá, empieza a hacerle así. Lo voy a volver a apagar. Ahí otra vez empieza a correr desde acá la luz. El color del teclado es muy brillante, de hecho me deslumbra a pesar de que el foco lo tengo lejos. Realmente las teclas blancas deslumbran mucho, entonces no es color crema las teclas, es color blanco muy limpio, muy brillante. Ahora, aquí si le damos en insert, vean, ahí es simplemente se queda el color quieto. No gira, no tiene ningún tipo de efecto. Ahí es muy sutil porque le bajé el brillo para que pudiera verse. Si no, no lo capta bien la cámara. Aquí cambias el color. Ahí rojo. Un parpadeo muy leve. Ahí se queda de nuevo en... Ahí es estático. Ahí el color estático. Aquí es el mágico, en donde vas pasando de color por color. Obviamente aquí le dejas un color, le cambias. Ahí va como pasando, o sea, no... ajá, o sea, ahí va pasando, se apaga y va apagándose. Este es otro. Eso es por líneas. Ahí una línea se prende, una línea se apaga. Ahí se ve claramente cómo le hace. Ese está muy bonito también. Ahí le puedes cambiar el color. Ahí volvemos al que estaba. Aquí es como a lo loco. Van prendiéndose a lo loco. Obviamente como le puedes cambiar la velocidad, pues si quieres que parpadee más rápido, mira. Ahí va como loco, pero distrae mucho. Este es como nada más como para si estás ilustrando. Yo por ejemplo que dibujo a veces si quiero así que esté prendido, pues no me distraería, ¿no? Pero si estás jugando, definitivamente esto te va a distraer. Ahora vamos a cambiar a otro. Pues este es como cascadita. Va cambiando desde arriba, va cambiando los colores. También este es otro. Este nada más como que van... todos están prendidos, pero van cambiando de color. Sí, es que como ya lo había dicho, es de LED por tecla. O sea, en realidad no son tiras, sino que cada tecla tiene su LED. Entonces eso es muy bueno. Todavía faltan los últimos dos controles. Estos son olitas, no sé si se llega a ver, pero es una ola. Hace como un pico y va bajando, hace una cuerdita, sube y baja, sube y baja. Vamos a cambiarle. Ahí se juntan, ahí, miren, ahí se separan, ahí llegan, se dan como vueltas y se separan de nuevo. Ese está bonito igual. Ahí es una luz que va pasando de lado a lado, obviamente como es estática, pues puedes cambiarle de color. Miren, ahí es rojito. Ese se ve bonito igual. Y pues nada más. En inicio son las teclas que cambian de color cuando tú las puchas. Solamente cuando le pones en fin y la tecla, por ejemplo, inicio, son las teclas que cuando tú le pones, le picas, cambian. Aquí, por ejemplo, es como gotitas de agua. Aquí le picas, pero aquí, si tú le picas, por ejemplo, hace como expansivo, como si estuviera extendiéndose, mira. Esta igual está bonita. Esta es una tecla que cuando la pones se queda quieta. Un rato. Este también está bonito. Es el que ahorita he estado usando. Este es el clásico que le tocas y se separan las líneas. Mira. Se separa por líneas. Y ya volvemos a lo mismo. Estos son todos los modos que tiene. Realmente son bonitos. Sí, se ve precioso en la noche. De verdad, como las teclas son muy blancas y hace ese contraste abajo de las teclas, así como lava, así este es como lava, como fuego, vaya. Se ve precioso. En cuestión ya de jugabilidad, pues yo por ejemplo, ahí se me vio el calcetín, estoy en pijama todavía. En cuestión ya de juegos, realmente yo no juego ningún juego que sea shooter o algo así que sea muy rápido. Yo de hecho juego Osu, por ejemplo. Y es otra onda, es una maravilla. Yo que vengo de teclados de membrana, jugar al Osu con este teclado, me encanta, me fascina. Pero, adivinen qué,
viene otro teclado en camino de Shopee, de la marca Elegate, que es de switch azul. Obviamente es más económico, es más baratito, es más chafita. No es RGB, tiene nada más tiras de LED, pero es switch azul y es completo, o sea, es completo y hecho en aluminio. Si este pesa y no, o sea, es decir, sí es de metal, obviamente es de metal, pero es pesadísimo, es pesadísimo. Tiene sus gomitas, obviamente vamos aquí a voltearlo. Ay. Si no, si se me cae, rompe la mesa, la verdad, la va a romper. Ahí, estas sí son gomas. Y también tiene gomas en las patitas. Tiene doble patita. Esa patita que se ve, estoy agarrando el celular, no puedo moverla. Pero tiene dos niveles. Este es el más bajo. De por sí el teclado tiene inclinación hacia arriba. O sea, está en... Sube, el teclado está así como empinado. Pero tiene dos niveles, este es el mínimo y ya se siente cómodo. Ya si tú tienes una silla alta, obviamente yo creo que vas a querer que el teclado se suba más y es ahí cuando vas a utilizar la otra patita, la que te alza más el teclado. El cable es del reforzado, viene cosido. El teclado de membrana que ahorita checamos, pues no viene cosido. Pero bueno, esa fue la reseña. Marca Enjoytech, Mercado Libre. Costo 360, creo que estaba en oferta. Muy buena relación calidad-precio. Estamos a la orden, amigos, un gustazo.